Bonjour, je vais vous lire une nouvelle tirée du livre Folmagori de Dunia Miralles. La nouvelle s'appelle Staglieno. Laideur industrielle, poussière d'asphalte, paysage corrodé, ciel bleu. Le sentier pavé de pierres tranchantes se couvrira de pétales de rose pour t'acheminer à de verdoyantes prairies. Le chemin de sable se jonchera de ronces. Elles te blesseront et tu n'aboutiras qu'à des terres arides. Pourquoi est-ce que je pense maintenant à la morale d'un conte que je lisais étant fillette? Aucune réponse ne m'est donnée. Ma voix intérieure reste muette. Le long d'une route à plusieurs voies, qui paraissent désagrégées, je marche dans une vallée où coule le Bisagno, un filet d'eau aux reflets sales qui tressaute péniblement entre deux rives couvertes de cailloux cendrés, de flore anémique et de déchets en plastique éventrés aux couleurs passées. À la voir souffreteuse, on ne soupçonne guère que cette rivière, en débordant, a causé des morts et des dégâts de plusieurs millions d'euros. La zone industrielle, grise, triste et archaïque, se précipite contre les parois des montagnes. Proche de l'effondrement, le béton des ponts d'Hécatie, où circulent voitures et camions tels des globules maladifs sur une artère tranchée avant de pénétrer à nouveau dans le boyau des tunnels décrépits, les relie les uns aux autres. Face aux industries, une longue muraille verdâtre paraît cacher une prison. Je me dirige en traversant des chaussées larges, dangereuses et des passerelles poudrées de particules charbonneuses. 3 portes monumentales, couvertes de verre de gris, m'interdisent de franchir l'enceinte. Sur mes pas, je reviens, cette fois par le bon trottoir. À l'angle du mur, devant une entrée accessible aux visiteurs, des kiosques vitrés vendent des fleurs naturelles sous synthétiques. Sans rien acheter, je les longe et passe l'entrée. 2 gardiens aux gueules de cerbère en rogne, sans aboyer ni prononcer la moindre parole humaine, me scannent du cuir des bottes à la teinture des cheveux. Une femme ailée dépose un bouquet en bronze à ses propres pieds. À quelques mètres, je passe sous l'arche d'un pont construit en matériaux de carrière avant d'avancer mes pas sous une voûte formée par des arbres plus que centenaires. Des marbres gravés, usés par les intempéries, et des sculptures anciennes gardent les abords des chemins. Appuyée sur la tête d'un homme, couverte d'une végétation aux pétales multicolores, une femme en métal noirci regarde pensivement le ciel. La nature, étonnamment dégoulinante de chlorophylle pour un mois d'hiver, détonne avec la grisaille du quartier populaire et industrieux traversé quelques minutes auparavant. Une île protégée où abondent l'art et la verdure au milieu des navrantes activités de la tapageuse humanité. Le stress de mon arrivée s'efface. La mélancolique sérénité et le charme gothique du cimetière Staglieno m'envahissent de calme. Sans réfléchir, je m'aventure ou m'achemine mes semelles qui montent des escaliers en pierre de taille pour m'approcher de la demi-lune d'argent posée sur un ciel d'azur que caressent les fêtes des cyprès. Janvier n'a tué ni le vert de la végétation, ni le parfum des fleurs. Par bouffées, des senteurs agréables m'égaient l'odorat. Unique personne debout entre les défunts couchés, je déambule parmi ceux qui ont vécu, ri et pleuré, qui furent enfants avant de devenir adultes, vieillards, puis cadavres. La mort a parfois rapidement vaincu la vie. Une tombe se détache des autres tombes, recouverte de plusieurs monticules de centaines de fleurs en tissu et plastique, rouges, roses et blanches. Une espèce de sculpture en fil de fer où sont accrochées des poupées, des colliers de pacotille, des poudriers, des rouges à lèvres, des bouteilles de parfum.
Une installation à mi-chemin de la chambre d'adolescente et du Mexique de Frida Kahlo. Une structure où l'on a piqué des centaines d'objets probablement chers à la défunte, née en 1974, est définitivement partie en 2009. La jeune femme, accueillante et sexy, sourit à l'éternité sur une plaque en émail, le visage encadré par une épaisse chevelure brune, répandue sur ses épaules découvertes par un large décolleté plongeant qui laisse entrevoir la naissance de sa poitrine. Entre l'ombre des grands arbres, dans son habit en or de fin d'après-midi, Phébus rougeoie les enfeux en versant ses rayons filtrés de sucre candi. Les montagnes découpent l'horizon pendant que les anges, figés dans le marbre, veillent sur les âmes plutôt que de s'envoler embrasser l'argent de Phibie qui, à peine levé, scintille sur le rideau myosotis. Le bonheur, ce prolongement de la beauté, m'incite à la prière, alors je prie, je parle, je susurre, je remercie la vie de m'accorder d'être, en ce champ du repos, droite sur mes jambes, à profiter de la sereine magnificence de la paix éternelle. Pourtant tu me manques tant, tu me manques si souvent. Tu me manques ici et là-bas, chez nous, dans la froideur de la neige, dans les cristaux de givre et sous le soleil pâle de nos frais étés. Avec tristesse, j'ai appris la mort soudaine de l'un de nos amis, une célébrité de chez nous. Une région entière a rendu un hommage à celui qui fut un exemple, la figure d'un pays. Et je séjournais ici, à des centaines de kilomètres, dans l'impossibilité de lui offrir un dernier adieu, un futur au revoir. Toi et moi partirons aussi. La Camarde, insatiable de son immense patience, nous convoite depuis l'initial vagissement. Affamée et gourmande, à chaque instant, la giboyeuse guette ses proies. Quand l'occasion lui semble idoine, elle mord cruellement nos venaisons d'un baiser qui n'épargne personne, ni riche, ni pauvre, ni jeune, ni vieux. La grande prédatrice nous prend, avec ou sans notre consentement. Aucune supplique ne la retient de nous dévorer. Avec toi et moi, elle a déjà joué au chat et à la souris. Elle nous a momentanément graciés, mais elle reviendra. La mort, cher amant, s'approche inéluctablement. Bientôt l'heure de la fermeture. En marchant, je divague, perdu dans des pensées où tu te fais de plus en plus présent. Sous l'immobilité du marbre, chaque statue semble les deviner. La buée de ta bouche désirante me caresse le cou. Frisson. S'agit-il d'un rêve éveillé ou d'une farce des entités mineures qui peuplent les cimetières? Égaré entre les bosquets paisibles au romantisme statuaire, j'espère trouver le chemin de la sortie lorsque j'emprunte une pente descendante, puis une autre, puis des escaliers et encore d'autres escaliers. Un ronflement sourd envahit l'espace, grossissant au fur et à mesure que je descends. Le bruit s'amplifie, inquiétant. Je n'ai plus ni le temps ni le courage de revenir en arrière. En bourdonnant puissamment, apparaît soudain, au détour d'un bosquet, une machine aux tuyauteries beaubourgiennes, en cuivre et en inox, aussi polie qu'une psyché. Le crématorium. Un jour, on déposera nos corps, inertes et froids, dans un bâtiment aux fonctions identiques. Le feu les mangera, les transformera en scories. Un jour, dont on ignore la date, peut-être dans 20 ans, peut-être dans 6 semaines. Peu importe, cher amant. Le temps joue contre nous. Si la mort ne nous darde pas trop vite, notre mémoire flanchera, nos vessies fuiteront et nos genoux grinceront. Nous mourrons de notre vivant, pourrissant lentement avant d'expirer.
Qu'attendons-nous pour nous aimer sous une pluie d'étoiles, comme si la fin du monde s'annonçait pour demain? Qu'attendons-nous? Le temps, terriblement égalitaire, ne dispense personne de la mort. Sans toi, j'ai vécu 25 ans, mes plus belles années, et je voudrais tant profiter de celles qu'il me reste à vivre avant l'apparition des maux du vieillissement. Quand je quitterai Zéna, quand je retrouverai le pays au bord du lac, je te dirai « Je t'aime ». Viens, ne t'en va plus. Je ne partirai plus. Aimons-nous follement, abolissons les tabous et les limites. Sans croiser personne, je traverse des champs de stèles blanches. Dans 10 minutes, les portes se fermeront. Je suis perdu. Je presse le pas. Au loin, une grille s'entr'ouvre. 2 jardiniers en tenue de travail s'apprêtent à la franchir. En courant, je les rattrape au moment où ils retirent les clés du verrou intérieur pour les insérer dans celui de l'extérieur. C'est une issue pour le personnel. Ils me barrent le passage. Je les implore de me permettre de les accompagner. Ils demandent si j'ai parqué ma voiture de ce côté du cimetière. Je suis à pied. Ils m'interdisent de les suivre. M'assènent que je dois quitter le lieu par la porte de l'ouest. Ils sortent, referment la grille et la verrouillent. S'éloignent, me laissant seul au milieu des trépassés et des statues mortuaires. Le soleil se cache derrière les montagnes. L'approche de l'obscurité s'annonce. J'ai peur. Le froid se faufile sous mes vêtements. Je traverse encore des jardins interminables où des anges embrassent la mort. Des parterres de tombes semblent prêts à s'ouvrir pour me happer. Personne nulle part. Le crépuscule jette lentement le linceul qui transforme les ombres en voile gris avant de les teindre en noir. Les minutes trottent rapidement, beaucoup plus rapidement que mes bottes. Je suis de plus en plus perdu, le discernement de plus en plus égaré. M'imaginer passer la nuit derrière ces murs en compagnie des cadavres et des ossements m'épouvante. Je traverse une galerie abritant des dizaines de sépultures et de cénotaphes. Au bout, j'aperçois une porte en métal vieilli. L'espoir me gagne. Je serre le pas avant de déchanter. Elle est archi-close. Affolé, je me jette encore plus à l'ouest. 16h58. Dans 2 minutes, les issues du cimetière se fermeront. Je resterai enfermé avec les morts, les feux follets et les esprits malins. Les mânes gémissent, les caveaux s'ouvrent. La nuit se réjouit de me saisir. Les trépassés, sortis de leurs fosses, dansent sur la musique fredonnée par le vent quand ils glissent dans les cyprès. Ensuite, ils joueront aux cartes le destin de ceux dont ils souhaitent la compagnie prochaine. Oh, ciel, mon amour, pourquoi avons-nous perdu tout ce temps? Ces longues 25 années où, lèvres serrées, j'ai occulté mes larmes dans les sinus et le fond de la gorge, essayant d'aimer d'autres que toi, tandis que tu te donnais à d'autres que moi. Nous nous sommes retrouvés et pourtant rien. Broyés par la vie, nous feignons l'indifférence. Pourtant, que j'aime tes caresses, tes morsures, ma peau contre ta peau, nos chairs chaudes et vibrantes, nos sueurs qui se mélangent, nos fluides qui se mêlent. L'humidité de l'air s'accentue, s'empèse d'une pestilence putride qui s'insinue sous mes vêtements. Égaré, j'entends les dépouilles gratter les dalles de leur sépulture, impatientes de s'abreuver de ma vie. Mon amour, si je sors de ce cimetière, si la mort et ses serviteurs ne m'emportent pas cette nuit, quand je rentrerai sur les rives de notre lac, je casserai la glace de cette surface que nous avons gelée. Alors, nous nagerons dans l'eau tiédie par la chaleur des sentiments retrouvés pour laver les erreurs commises pendant que nous laissions défiler le temps l'un sans l'autre. Essoufflé, paniqué, je cours sans savoir où je me dirige. Je veux sortir d'ici. Je veux te revoir. Je veux t'aimer. Au détour d'une allée, au fond, j'aperçois enfin la sortie.
Haletante, je ramasse mes dernières forces pour courir plus vite encore. Je me précipite hors de l'enceinte du cimetière pour retrouver avec soulagement la grisaille étiolée du quartier industriel. M'engouffre dans un long vico ruineux plutôt que de longer la route et le bisagno. Les ateliers des marbriers se suivent. Un air humide, puant l'industrie, saturé de molécules de gazoil, a remplacé l'humidité où flotte le moisi. Deux hommes transportent des dalles polies sur leurs épaules. Une fourgonnette trop grande pour la ruelle, conduite à trop grande vitesse, me plaque au mur. Son passage soulève un nuage poussiéreux. Sépulcral, il s'infiltre dans mes poumons accompagné de toutes les pollutions de la ville. La mort est sortie du cimetière me rappeler que je ne lui échapperai pas, que tu ne lui échapperas pas. Je prends à droite pour m'engloutir dans un vico plus étroit, plus sombre, plus dégradé que le premier. Je me sens fatiguée. Je suis dehors, dans la vie rugueuse, sans toi. Je vous remercie de cette écoute et si vous souhaitez écouter d'autres lectures, vous pouvez les trouver sur notre chaîne YouTube ou via notre page Facebook. Je vous remercie et à bientôt.